Kandidatu Sérgio Hornais seidauk iha aseitasaun nune'e eleisaun ba komisáriu foun KAK nian hadi'a ba semana oin. Tuir kalendáriu eleisaun ba komisáriu foun, Komisaun Anti-Korrupsaun KAK sei realiza fali iha segunda-feira, loron 25 fulan ne'e, maibé la konsege, tanba lista ba kandidatu Sérgio Hornais nian seidauk kompleta. Antes ne'e, xefe bankada CNRT, deputadu Duarte Nunes, informa ona ba jornalista sira katak bankada governu iha ona komunikasaun di'ak ho opozisaun no hein de'it rezultadu eleisaun iha plenária semana ne'e nia laran. Iha loron segunda no tersa-feira ne'e, deputadu sira marka prezensa hotu iha plenária, prepara an hodi tuir eleisaun hili komisáriu foun KAK nian, maibé ikus mai meza Parlamentu Nasionál deside kansela, ho razaun tanba meza seidauk simu lista aseitasaun husi kandidatu Sérgio Hornais. Tuirmai akompaña deklarasaun polítika husi bankada parlamentár. Ami tenke aserta didi'ak pontus balu para ke objetivu atu orsida komisáriu ne'ebé eleitu, komisáriu ne'ebé konsensuál a nivel parlamentu. Tanba ne'e mak ami husu tempu atu halo tan esforsu ruma para atu aserta kestaun sira-ne'e halo loos. Mas depois ami sei informa ba meza, bainhira loos, i ami ita avansa ba eleisaun. Prezidente, ha'u mós hakarak subskreve ba proposta ne'ebé mak aprezenta husi CNRT ho Fretilin. Ne'e atu ida ne'ebé mak importante tebes hodi bele hatudu ita-nia konsensu ba órgaun ida ne'ebé mós importante tebes i vitál ba nasaun ida-ne'e. Tanba ida-ne'e ha'u hanoin katak dezde ke bankada rua ne'ebé maka tem mais deputadus iha hanoin, ha'u mós hanesan bankada ida ne'ebé pelumenus ne'e, neste momento iha seis, hakarak mós atu reforsa pensamentu ida-ne'e ba di'ak nasaun nian. Obrigadu. Kona-ba KAK ninian, presizamente 49 votus para atu bele halo kompletu. Entaun, ita tenke halo konsensu, oinsá mak ita bele hamutuk para hodi bele halo votasaun ba KAK ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin di'ak liu ita tunda lai, bainhira loos mak na'in hira atu tuur hamutuk, ita sai, pelumenus kolega sira ba husi Fretilin, ne'e, ami prontu hela. I husu ba ita-nia maluk sira Fretilin, sira, se saida karik, tanba uluk ho foin ne'e kan loke tiha hamutuk tiha ona karik, se laran nafatin ho ita karik, ita bele vota ona. Iha be bainrua, ou segunda, a próxima segunda ou terça. Obrigada. Tuirmai. Bankada boot rua, bankada CNRT, bankada Fretilin hato'o ona, bankada PLP, subskreve mós ba saida mak bankada rua hato'o, katak presiza iha konsensu ba deliberasaun ne'ebé ita sei halo em relação a komisáriu KAK nian. Tanba kestaun ida-ne'e, kestaun ida ke presiza duni konsensu entre partidu polítiku sira ne'ebé iha bankada parlamentár, i se karik iha buat ruma ke ita presiza konserta antes ita avansa ba votasaun, ami submete atu ita adia ba tempu seluk. Tuir loloos eleisaun ba komisáriu foun KAK nian hala'o iha tersa-feira ohin, maibé tanba karta aseitasaun ba kandidatu Sérgio nian tama tarde iha meza Parlamentu Nasionál, nune'e Parlamentu deside hadia fali ba semana oin mai. Portantu, governu submete lista naran ba komisáriu foun KAK ba Parlamentu Nasionál iha loron 13 fulan Setembru tinan ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.